John 14, verses 27. "I will give you my peace." Hadak tok lahelo. "I shall give you my peace, the peace that is not what the world can give you. That is not the peace. The peace is myself. I will give you my peace. Those who ever get my peace, you will have eternal life." Praise the Lord. Your sorrow will turn into joy. Nangtum non ning keduk atum, ning arong pen plengsetji. Pini Arnam kardompo, la hakoko pen kedamtang ahirjuno, ahaujuno. Nanglitum hem Arnam chardomde di, nephi, nephisar, nephusar atum pen. Non nemethang kechokche an. Labangso a-uve, uve pen ahirjuno. Ephisar, ephusar, epo, epei, non emethang, penanso, esomar. Arnam aphan kiri thekthe ahirjuno. Nangpahelo non, nangpahelo non Arnam. Non pen ke netum aphan jakong kimi, chethe kimi ahirjume nangpinon. Nephusar atum, nephisar atum ahirjume pideng-etlo, uve ko-an seta latum ahirjume pilong thekthedet, tur chorlo, kilu apotlo. Pini pen ke nephan nangpilu ri non. Hirjume nangpinon Arnam. Nangtangno non Arnam. La chordom ana. Kesomi aphan Arnam nangardom pitha pote medet pa komo chelong amthulepo athema. Nanglitum a-family along, nanglitum amondoli along, nanglitum arong along, ahirjuno si kasuli ke. Nangrong along, nangmondoli along, nanghem along, ahirjuno pi phlung-et ajakong do nangji. Apotsi ilitum Arnam chordom nang, Karbi Anglong is a land that should be filled with the blessing of God. God love Karbi Anglong and God love for all those who are here. Arnam akanghon ilitum Karbi Anglong along nang-o-edet nangji. Karbi akhei aphan Arnam akanghon nang-o-edet nangji. Arnam a-blessing. Praise the Lord. Praise the Lord. Nanglitum Karbi Anglong along Hemphu Jisu Khristo ahirjume o-epin kelongji aphan ning hang ma ho? Nanglitum arong along, nanglitum ahem tikup along, nanglitum amondoli along, nanglitum ahem arlo along, nanglitum personal along, Arnam ahirjume kaike kedoverji aphan ning hang pame ke di ho. Kethan angdengpi ingkoi ra nerkep along, Deuteronomy chapter 28, verses 1 to 6. Ladak ketok ke lapu helo. If you obey wholeheartedly my commands from today, nangli jongsi pini arni pen Arnam Hemphu ahukum an kroipetlo tangte. La Deuteronomy 28, verses 1 to ha 6, 7 an ketok. I will open the blessing gate of heaven. Ne sining anghap ahirjume anghap ingpu phlinsi pu helo ketok. I will multiply you abundantly. Nangtum aphan ahirjume nangpechanpiksi. Nanghem along, your family, your village, your society, your community. Nanghem, nangtikup, nangrit, nangrong, nangkhei, nangjeng, nangjati aphan ahirjume pen plengsetji pu hadak ketok ke. Nanghem arlo ta ahirjume pen, nangtikup along ta ahirjume pen, nangrit kedam along ta ahirjume pen. When you go out you will be filled with peace and blessing. And when you come out from your work, you will be full of joy and blessing. I never abandon my blessing. Nangtum hahong le dam seta hirjume pen, hem kachevang ahut pen ta ahirjume pen, ne nang Arnam nang-odundelo. Praise the Lord. Praise the Lord.